Ini adalah murai dengan 4 kali urakan kicau mania, tapi mengalami gagal mabung. Jadi ada beberapa bulu yang sudah rontok, terutama di kepala dan dada, tetapi mengalami gagal mabung di ekor. Ekornya sudah rusak banget ya, tapi nggak lepas-lepas. Jadi kita mau coba treatment untuk dicabut ekornya. Langkah pertama yaitu kita semprot sampai basah. Nanti kita simak sama-sama bagaimana caranya menarik ekor, mencabut ekor yang gagal mabung. Oke, kicau mania, tetap pantau terus channel ini. Mudah-mudahan menjadi edukasi buat kita semua untuk penanganan murai. Kita tuangkan air hangat ya ke dalam semprotan spray murai supaya tidak mengalami infeksius. Oke, jadi pakai air hangat, jangan lupa. Oke, kicau mania, ini ekor yang gagal mabung. Ekornya tidak lepas-lepas ya. Jadi kita langkah pertama adalah melakukan observasi terhadap pembuluh darahnya di ekor, supaya pada saat pencabutan tidak mengalami pendarahan. Jangan lupa pakai air sabun dulu. Sepertinya kalau lihat dari pembuluh darah yang ada nih masih mengunci ekor murai, jadi saya coba hangatkan air untuk kita semprotkan di bagian ekor ya, supaya lebih mudah dicabutnya dan tidak mengalami gejala infeksius di ekor murai. Oke, kita tuangkan air hangat ya ke dalam semprotan spray murai supaya tidak mengalami infeksius. Oke, jadi pakai air hangat, jangan lupa. Semprot lagi. Ini kayaknya agak sedikit kesusahan nih, jadi kita harus semprot lagi. Semprotnya habis airnya. Kicau mania ini sudah berhasil mencabut buru-buru yang gagal mabung. Nah, ini bulu gagal mabung ini udah hampir 1 tahun kayaknya. Oke, ini masih ada beberapa ekor yang harus kita cabut. Jadi kita kasih dulu tadi ya air hangat plus sabun antiseptik. Jadi benar-benar ekornya supaya lepas dan tidak terjadi peradangan infeksi di pembuluh darah arteri ekor. Ini treatment ini terpaksa kita lakukan karena memang sudah hampir 1 tahun ekornya tidak lepas. Sambil kita lihat jalannya pembuluh darah. Oke. Ya, ini berhasil kita cabut lagi ekor yang mengalami gagal mabungnya. Nah, ini yang benar tidak mengeluarkan darah ujungnya ya. Ya, oke.
beberapa ekor-ekor ini benar-benar mengalami gagal mabung. Kalau kita tunggu hampir kemungkinan 8 bulan lagi baru ini. Antar kan? Iya. Ini baru ya? Ini baru, oke. Yang ini nih. Oh iya baru, oke. Ini sudah selesai kicau mania. Kita mencabut itu hampir 3 ekor ya. Mudah-mudahan bisa mempercepat pertumbuhan bulu. Ini proses pencabutannya sudah selesai ya. Kita lanjutkan pemandian karena ekor itu biasanya mengalami pendarahan ringan, sehingga untuk menghindari infeksius itu kita harus bisa menanganinya. Nah setelah ini kicau mania nanti ini benar-benar akan mabung total, istirahat total dengan nutrisi dan pakan yang harus diperhatikan. Simak terus kicau mania apa saja yang nanti tip-tip yang akan kita lanjutkan. Oke, burungnya tidak mengalami rasa sakit ya, yang pencabutan yang benar, sehingga burungnya tetap agresif. Apabila terkena pembuluh darahnya, biasanya burung akan mengalami sindrom drop mental juga, tidak agresif dan mengalami kelesuhan.